Vidva će bi jaki bubne. Dobre? Dobre. Sve, pa te Henko zabera. Henko. Приключате? Не. Дойде в сега, бе. Та трябва да почете му отрочка. Один.
9. Таке ніхто не робить цього. Прямо. Какой? Два. Три. Чотири. П'ять. Не тримайте голову. Шість. Ти довго притримуєш. Сім. Вісім. Що? Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, секунду, кидай, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,
Kad si mislim. Kad si devet. Sve. Sve mi djel. Sve mi dva. Sve mi tri. Sve mi četiri. Sve mi pjet. Sve mi šest. Сорок семь. Сорок восемь. Включай. Включай.